La lasta monato estis terura. Mi eĉ ne scias, per kio komenci. Kompreneble, per la poŝkartoj, kiujn mi ricevis. Bonan tagaran saluton, mia nomo estas Ksienik, kaj mi loĝas en Belorusio. Jen du mirindaj poŝkartoj el Rusio kaj Brazilo. Ankaŭ en la konverto al mi alvenis brazila monero. Dankon Davi. Kaj Inga, esperantistino el Svedio, kolektis por mi braceleton kaj sendis ĝin al mi. Tre bela. La braceleto estas farita laŭ la tekniko Kunihao, kaj Inga divigis videon, laŭ kiu ŝi faris ĉi tiun braceleton. Ligilon al la video mi lasos en priskribo. Saluton Inga kaj dankon al vi. Miavice poŝkartojn por la partoprenanto de poŝkursiĝo kaj por miaj subtenantoj mi jam ankaŭ sendis. Ankaŭ meze de la majo Indonezia Esperanto Asocio invitis min partopreni en reta agado. Mi tre nervozis kaj iomete timis, ĉar mi ankoraŭ ne flue parolas Esperante. Sed ĉio pasis bone. Mi tre ĝuis partopreni pri tiel grava temo. Vi povas legi tekston de mia prelego en mia retejo kaj aŭskultu la prelegon tute en la kanalo de Indonezia Esperanto Asocio. Mi tre rekomendas. Kaj nun al la novaĵoj. Mia edzo havis malfacilan operacion ĉe la nazo en Grodno. 1 horo da veturo de nia hejmo. Kaj oni metis lin en hospitalon por 1 semajno. Tiu semajno estis malfacila sen li. Mi ambaŭ laboras hejme kaj kutimas vidi unu la alian konstante. Sed tiam mi devis vivi sola dum tuta semajno. Estis timige. Sed mi vizitadis lin en la hospitalo kaj oni permesis al li promeni. Por promeno ni elektis la centron de Grodno kaj ĝuis la vidaĵojn. Sub cielo blu Ceneman rivero, Castello Malnova guarda sorban aeron. Stratoj silente flustras historion, kaj turoj renkontas la novan sunleviĝon. Grodno, Grodno, perlo de Belorusio, lumoj en parkoj, verdo de arbaro, vento portas pacon super urba rondo, kaj vi ĉiam restas en profunda koro. Pri lia nazo. Li havas vazomotoran riniton kaj kurban nazan septon. Pro tio pasintjare ni devis forveturigi nian katon Pati al la bogepatroj en Rusio, ĉar lia nazo forte reagis al la kato. Li faris testojn pri alergiigaĵoj, sed alergio al la kato ne konfirmiĝis. Kvankam oni diris al ni, ke tio ne estas bruo. Sed la operacion li jam faris 1 pasintjare. Devis helpi. Resume, nun ĉiu resaniĝos ĉe li kaj mi vidos. Se la situacio ne pliboniĝos, tiam li pluvo. Ekstere komencis pluvo. Mi ŝatas pluvon, sed kiam mi estas en hejmo,
Mi atendis pluvon. Do, se la situacio ne pliboniĝos, tiam li serĉos la kaŭzon de la alergio. Kaj tio estas terura, ĉar tiel ni eble ne povus reveni la katon. Sed dume espero ekzistas. Post lia reveno hejmen, ni ambaŭ grave malsaniĝis. Al mi neniam antaŭe estis tiel malbone. Mi longe ne povus resaniĝi kaj mi havis komplikaĵon. Ĉi tie almenaŭ mia edzo havis pli da feliĉo. Kaj ĉe la laboro, dum mia foresto, neniu faris mian laboron. Kaj post resaniĝo mi devis multe labori. Tio signifas, ke mi pasigis 3 semajnojn en reĝimo malsani, dormi, manĝi. Labori, dormi, manĝi. Kompreneble mi ne havis forton kaj tempon por kreado, kaj tio estis la unua fojo, ke mi ne afiŝis eĉ unu videon dum monato. Certe mi estas brava, ke ĝis tiam mi konstante kreis enhavon dum 1 kaj duono da jaroj. Kaj mi faris ĉion tute sola, sed estis tre embarase antaŭ miaj subtenantoj, kiuj finance min subtenis. Kaj mi estas tre dankema al ili, ke li ne riproĉis min pro manko de granda kvanto da enhavo. Dankon al vi. Kaj meze de ĉi tiu koŝmaro mi havis naskiĝtagon, la dekokan de majo. Pri ĝi mi havas nenion por rakonti, ĉar mi ne festas miajn naskiĝtagojn. Kutime mi bone manĝas, sed ne ĉifoje. Pro malsano ne estis tempo por bongusta manĝaĵo, sed tamen mi ĝojiĝis min per pluraj mankoj kaj kun plezuro manĝis ilin post resaniĝo. Mi adoras mangon. Amuza fakto, mia edzo ne havas bonŝancon. Lia patrino havas naskiĝtagon la 17 de majo, mi la 10 de majo, kaj lia patro la 19 de majo. Tre nekutime, ke ni renkontiĝis kaj mi planigis la tagon inter la naskiĝtagoj de liaj gepatroj. Vi verŝajne scivolas, kiom da jaroj mi ekaĝis. Mi ne diros la nombron, sed mi lasos sugeston. Egoia, sen eĉ plej malgranda plant, loĝis la poet genia, inspirplena versrimant. Parenteze, la kato daŭre venas al mia fenestro. Kaj mi daŭre regas ŝin per akvo kaj manĝaĵo. Kaj lastatempe ŝi alkondukis amikon, sed li timis min kaj forkuris. Eble nun mi havas pli da amikoj inter la katoj. Kiel vi scias, la monato ja estis tre malfacila por mi. Sed kiam mia edzo estis en la hospitalo, tre helpis al mi esperantistaj amikoj por dolĉigi tiun tempon. Mi malkovris por ni mirindan ludon Pratfall, kiun nun ni konstante ludas. Laŭ la rakonto de ludo, nia hundo falas en kavernon, kaj ni bezonas fosi malsupren, serĉante la hundon. Ĝi estis tre amuza, simpla kaj etosplena ludo. Ni tre ekamis ĝin. Tanja, Enrique kaj Vlad, saluton kaj dankegon al vi. Sen vi, ĉi tiu monato estus eĉ pli malfacila. Mi forgesis rakonti. Denove, en majo estis tiom da malbonaĵoj, ke estis malfacile memori pri la bonaĵoj. Tamen, en la malgranda fenestro inter la reveno de mia edzo kaj la malsano, mi vizitis simfonian koncerton. Mi tre ĝojas, ke en la najbara urbo okazis koncerto. En Grodno oni ofte aranĝas tiajn koncertojn, sed vespere kaj post la koncerto estus malfacile por mi reveni hejmon. Tiel mi tre longe ne vizitis tiajn koncertojn, kvankam mi amas ilin. Mi iomete aŭskultu.
diros. En la momento de filmado de ĉi tiu video 480 abonantoj. Ni iras al nia celo de 500 abonantoj. Tio estas tre bona kaj mi memorigas, kiam nia kanalo havos 500 abonantojn, ni faros loterion, kaj unu el la partoprenantoj ricevos de mi ĉi tiujn premiojn, 3 poŝkartojn kaj leteron de mi en ĉi tiu konverto. Kaj kiajn interesajn aferojn okazas lastatempe ĉe vi? Skribu en la komentejo, mi ĉiun legas kaj ĉiam respondas, kaj mi faros plurajn notojn en mian taglibron. Estu sanaj kaj feliĉaj. Ĝis la revido!